Dünyamızda ne güzellikler var bilmediğiniz. Orayı tabi gelip görmek, yani kendi gözlerine görmek apayrı bir duygu. Yani tamam, kitaplardan okursun, videolarda seyredersin ama bilmek ayrı bir şey, görmek çok ayrı bir şey. Yani görmeden deneyimleyemiyorsun. Buranın o kokusunu hissetmek gerekiyor. O ambiyansı içinde hissetmen gerekiyor. Yani ben burada istediğim kadar 4K çekim yapayım size. Yok yani, bu kamerayla olacak iş değil bu. Buranın görülmesi gerekiyor. Yani o devasalığı, muhteşemliği ancak o zaman anlayabilirsiniz. Güneş ışığının içeri süzülmesi ayrı bir güzel. Her yerde yarası var, her yerde. Kayalardan da içeriye su akıyor. Yukarıdan. Şu oluşum nasıl? Ne güzel değil mi? Şu güzelliğe bakar mısınız? Doğa, işte doğayı kendi başına bıraktığınız zaman böyle güzellikler inşa ediyor. Bakın şuraya bakın. Bakın bir yer göstereceğim şimdi size. Ani, oka. Sen. Elephant head. Ha, elephant head. Evet. Bakın şu kayayı da fil başına, fil kafasına benzetmişler. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şu an fenerin tutulduğu yer fil kafası. The fight. Orada örümcek. Aha bakın. Stone fight. Fight. Aa, zafer işareti taşıymış bu da. Ya dediğim gibi Taylandlılar işte her şeye bir anlam ifade yüklüyorlar. Mesela diyor, biri çıkıyor geliyor diyor ki ya bu taş uğur getiriyor diyor. Bakın baş parmağı da var yalnız, gerçekten benziyor. Bakın şu baş parmak el ve işaret parmak zafer işareti. Harika. Yani birisi çıkıyor diyor ki mesela bir derenin kenarına bir tane ağaç kütüğü vursun diyelim. Onu ilk gören kişi diyor ki bu ağaç kütüğü diyor çok önce ben şurayı göstermek istiyordum size. Bakın mağara girişine bakıyor musunuz? Doğal. Yani sanki inşa edilmiş gibi. Bana bakın. Neyse işte bu kütük diyor şans getiriyor diyor, uğur getiriyor diyor. Bu çok kutsal bir kütük diyor. Ve bunu diğer insanlara söylüyor. Ve diğer herkes inanıyor ve sürekli o kütüğü gidip ziyarette bulunuyorlar, dua ediyorlar falan. Yani bu şekilde batıl inançları var. Ve her şeye de, her şekle, gördükleri her şeye bir anlam yüklüyorlar. Ve ona da sonuna kadar da inanıyorlar. Bu diyor ki işte bu basketbol topu diyor. Bu da kafası diyor, pardon. Ve bu ondan sonra sonsuza dek bir Buda kafası olarak kalıyor bu yapı. Bilmiyorum anlatabildim mi? Anlatabildiğimi umuyorum. Evet, bunun ismini ben koydum. Buda kafası. Bundan sonra buna Buda kafası diyeceğim. Gerçekten benziyor çünkü benzettim. Yani baya benziyor. Gerçi şu sarkıtları görüyor musunuz? Bu bir tane filmi vardı. Ne korsanlarıydı?
Kalibriyen. Karayip korsanları. Orada bir tane karakter vardı. Hani şu denizin içinde ahtapot şey gibi. Aynı onun kapısı. Aa, ben bunu ona benzettim mesela. Bu bundan sonra uğur getiriyor. Evet. Çıkıyoruz. Bu kadar yeter. Ben bu arada ağzımı yüzümü kapattım kokudan. Sesim güzel geliyordur umarım.ต้องใช้เวลา Hoşça kalın yarısı var. Tumble head Aya. head tumble เต่า Temple. เต่า Dao. What is Dao? เต่า Ah, okay. Ninja, Turtle, Ninja. turtle, turtle. turtle Turtle. Şuradaki kayada bak. Turtle kafası diyor. Yani kaplumbağa kafası. Gerçekten de öyle. Thank you. Sevgili rehberimiz. Gerçekten benziyor değil mi? Kaplumbağa kafasına, evet. Hop, kocaman bir tane örümcek ağı var. Az daha basıyordum. Bozmayalım evlerini. Okay. Evet, burada biraz sürünerek gideceğim. Kamerayı neyse kapatmayayım. Ama pek gösteremeyebilirim. Oy. Sıkıştım. Yarasa pislikleri her yerde, böyle alnımın ortasına yaptı bir tanesi. Sağlık olsun. Şu an başka bir mağaraya geldik. Çantamızı çıkartalım. Elimde tutayım artık.
This is stone head lion. Stone. Stone head lion. Lion head. Lion head. Yes. Bakın bu kayada aslan başıymış. Lion head diyor. Aslan başı. Evet, şu delikleri falan göz önüne alırsam andırıyor biraz. Biraz. Kapı kap. Evet, bakalım. İçeriye doğru ilerleyeceğiz şimdi. Oo. Bayağı büyükmüş burası. Yarasayı görüyor musunuz? Ha? Yes, yes, many animal. Water fall and then stone. Put From water. stone from water. Bu oluşum, yani bu daha doğrusu bu taş veya kaya diyeyim, sudan oluşuyormuş. Bakın zaten sarkıtlarda suyu göreceksiniz. Bu sarkıtlar kaya, taş sarkıt bunlar ve sudan oluşmuş. This is Aa, ne güzel, bakın. a long time. Yukarıdan buraya damlıyor. Yani çok uzun zamandır damlaya damlaya bu hale geldi diyor. Yalnız yani ne kadar güzel bir, inanılmaz muhteşem bir oluşum. Dokunmak istiyorum. Mercan gibi. This frog. Rat. The rat. Frog. Bu da bir başka oluşum yine aynı şekilde. Bakın bu kadar yakından gösteriyorum size yarasayı. มันกลัวนะตัวมันสั่นเลยอะลุงทำไมหินมันพับเป็นผ้าอย่างนั้นเนี่ย ครับใช้ระยะเวลาหลาย Bir tane de şurada var. หลายพันปีหลายร้อยปีอะมัน Uyuyorlar. แล้วหินเนี่ยมันอยู่ในที่มืดมันก็จะส่องแสงวิบวับวิบวับเวลากระทบพระจันทร์ กลางข้าวนะ เนี่ยเหมือนแบบมันลูกพัดด้วยน้ำดึกมาเห็นไหมเหมือนเขาเครื่องใช่เนี่ยเป็นรอยนะเหมือนเขาเครื่องแต่ถ้า Bu kadar yakından hiçbir belgesel kanalı gösteremezdi size herhalde yarasayı. Uyandı. Hop ve gitti. เป็นฟล็อกçok az Ah, kurbağa. Burada da kurbağa var. Yarasa kardeşi önünden geçti. โอ้ยเยอะไปเลย Evet, bu oluşumu sahiplenmiş herhalde. Yalnız şu suyun üzerinde, su nereden akıyor? Bakın yukarıda su yok ama şuradan bir yer kayanın içinden su çıkıyor. Ve buraya kadar geliyor. Bakın burada da bir göl oluşturmuş. Süper. Süper. cool Very cool. Yani çok soğuk bir su bu arada. Gerçekten inanılmaz soğuk bir su. Yalnız berraklığa bakar mısınız? Su. Oo, örümcek. Dur şunu çekmem lazım.
Örümcek, bakın. Bu kadar büyük bir örümcek gördünüz mü şimdiye kadar? Of. Bunu soktuğunu düşünemiyorum. Muhtemelen zehirli bir örümcek türü bu. Çok büyük. Bọc này. Nằm. Bizim Pamukkale'yi andırıyor değil mi? Ini rumah. Jadi kita kita kosong ujung. Evet, anladığım kadarıyla bu bir Buda heykeli oluşumu, daha doğrusu kendiliği. Buda ne? Buda, right? Umba. Kumba. What is Kumba? Bumba. Ha, China Buda. Yeah, China Buda. Bumba. Şimdi Budalar da aslına bakarsanız ikiye ayrılıyor. Yani mesela Tai Buda heykeli ayrıdır. Çin Buda heykeli ayrıdır. Tai Budası bir cinsiyeti yoktur. Yani ne dişidir ne erkektir veya hem dişidir hem erkektir. Ve genelde şu şekilde elini yapar ve öyle durur. Gülmez, ağlamaz da, sabit bir yüz ifadesi vardır. Ama Çin Buda heykelleri şişman olur, erkektir, şişmandır, keldir ve sürekli yüzünde bir manasızca bir gülümseme, kahkaha atar gibi bir gülüş vardır. Öyle bir Buda heykeli görürseniz o anlayın ki Çin Buda heykelidir. Tai Buda heykeli değil. Yani bana mesela Çin Buda heykeli çok itici geliyor normalde. Ne bir zarafet var ama Tai Buda heykeli mesela, yani alıp şimdi aksesuar tabii Taylandlar kızıyor aksesuar olarak konulmasına. Ama benim hoşuma gidiyor Tayland Buda heykeli. Bu evet, gerçekten de bu bir Çin Buda heykelinin kafasına benziyor. Gerçekten benziyor. Yani şeyden buna abartma diyemem. Baya benziyor. Güzel. Güzel isim koymuşlar. Bu arada tam yüzüme örümcek ağı girdi. Takıldı. Temizleyemiyorum bir türlü. Mà mới được này. Ở đây nằm gì? Thật mình nó cái mà. Yes, waterfall. อุ้ยอันแรกเนาะ Burada da bir şelale var. Şelale var dedi ama ben su göremiyorum. Daha doğrusu kurumuş. Bakalım. Oo. Bakın şu boşluğu görüyor musunuz? Acaba içeride ne var? Çok merak ediyorum. Oraya girsek. Neyse şu şelaleye bakalım bir. Evet, yukarıdan yine su tarafına oluşturulmuş bir oluşum bu. Bu kaya. Yukarıdan zaten sular damlıyor, görünüyor. Şelale değil tabi. Ama görüntü, hani şelale olsaymış bayağı güzel bir yer olmuş burası. Bakın şu yukarıdan su damlıyor, sular ve aşağıya doğru iniyor. Evet, insan faaliyetlerinden uzak bir yer olduğu nereden belli? Bakın mesela şöyle bir oluşum var. Ben normalde buraya merak eder bakarım içeriye. Ama tabii ağzı kocaman bir örümcek ağı tarafından kapatılmış.เป็นแบบ monkey foot. Monkey. Oo, bakın şu ayak izleri. Monkey foot. Yes. Bu ayak izleri maymun ayak izleriymiş. Finger. Evet bakın aynen belli oluyor. Hatta kimisinde parmak izleri bile var. Bakalım daha. Bakın. Şurada. Yeah.
Finger. Çay kap. Finger, yes. Eat food. Şu kısmı ayak ve önde de parmak. Bakın 1, 2, 3. Son. Finger. C finger. 1, 2, 3, 4. Yes. 4 tane parmağı var. Yes. Ni. Bakın o merak ettiğim yerde yaşıyorlarmış. In and out. Buradan girip çıkıyorlarmış. Burası kapısıymış. Zaten belli çünkü yani tek bir maymun değil, bir sürü maymun var yaşıyor burada. Çünkü ayak izleri her yer, yani bütün kum ayak izi. Ve o benim demin merak ettiğim, girsek mi acaba dediğim yer maymunların yuvasıymış. İyi ki de girmemişim. Evet, güzel bir yere temas etmişim, öyle değil mi? Nasıl, burayı beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Bir de maymun görseydik güzel olurdu ama muhtemelen şu an bizim seslerimizden onlar içerilere doğru gitmişlerdir. Rehberimiz öyle söylüyor. The monkeyแบบ eat drinking water. İşte maymunlar o dediğimiz yerden, şelale dediğim yerden maymunlar su içiyormuş. Burada toplanma alanları burasıymış. Burada oturuyorlarmış. Çok güzel. Demek ki benim az önce elimi soktuğum o su birikintisinde de muhtemelen banyo yapıyorlardır. Şurada da bir şey var. Çok güzel. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buraya tek başınıza girseniz, bakın yarısı var orada da. Bakın nasıl damlıyor. Görüyor musunuz? Muhteşem. Bu işte sudan oluşmuş bu kaya. Buradan aşağıya damlıyor ve aşağıda da yine su oluşturuyor. Damarları görüyor musunuz, damarları? Harika. Şu güzelliğe bakın. Neyse, ne diyorduk? Yani buraya tek başınıza gelseniz gerçekten insana inanılmaz ürperten bir havası var. Ya mesela deminki mağaradan çok etkilenmiştim ben. Devasa, muhteşem, bu da aynı şekilde ama bu biraz ürkütüyor insanı, bu mağara. Buraya tek başıma gelmek istemezdim şahsen. Tayland ormanları yaşayan orman biyokütlesinde 800 milyon metre ton karbon içeriyor. Ve aynı zamanda Tayland bilinen yaklaşık 1715 amfibi, kuş, sürüngen ve memeli türüne sahip bir ülke. Özellikle bu yağmur ormanları tabii. Bu 2 gündür gezdiğimiz. Ve bunların %5'i, %5.1'lik civarı başka hiçbir ülkede yok. Yani sadece Tayland'a özgü bir tür vahşi hayvan türleri bunlar. Ve bu %5'in de yaklaşık %3'ü kadarı da türü yok olmaya yüz tutmuş ve koruma altına alınmış türlerdir. İşte nedir bu? Ne var bunların içerisinde? Örnek veriyorum, daha bundan birkaç ay kadar evvel Kuzey Tayland'da Chiang Mai, Chiang Rai civarlarındaki dağlarda, ormanda Hindi-Çin kaplanı keşfedildi ki Hindi-Çin kaplanı dünyada çok nadir bulunan ve soyu tükenmek üzere olan bir hayvan türü, kaplan türü. Dolayısıyla o kaplandan, Hindi-Çin kaplanından Tayland ormanlarında da yaşadığı keşfedildi. Ve bundan yaklaşık yine bir ay kadar evvel şu an bulunduğumuz bölgenin yaklaşık bir 50 kilometre kuzeyinde
Kanchanaburi taraflarında. Biliyorsunuz ben daha önce yine anlatmıştım. Sürüngen türü Komodo ejderlerinin familyasından dünyanın en büyük ikinci sürüngeni kertenkele türü olan bir kertenkele türü var burada. Onların bir ağaçta yaşayanları var, bir suda yaşayanları var. Onun bir küçük familyası olan gecko diyoruz. Ufak bir kertenkele türü bunlar. Ve gecko'nun yeni bir türü keşfedildi. Siyah ve beyaz renklerde çizgili olarak ilk kez keşfedildi. Bu yaklaşık geçen ay civarında falan. Şu an bulunduğumuz bölgeye çok yakın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Sık orman örtüsünde önünüzdeki kişiyi görmek yer yer zorlaşıyor. Yani çok yakında bile olsa bazen yolunuzu kaybediyorsunuz önünüzdekini göremediğiniz için. Dolayısıyla fazla uzaklaşmamak gerekiyor. Gruptan kopmamak gerekiyor. Çünkü bir arkanızdaki de sizi takip ediyor. Ben tabii gördüğüm her şeyde durduğum için Allah'tan arkamda da rehberimiz var. Dolayısıyla benim için problem değil. Ama bir grupla birlikte böyle bir geziye tırmanış veya trekking olur. Eğer katılıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle gruptan kopmamanız gerekiyor. Bir yerde durmanız gerekiyorsa, yorulduysanız, su içecekseniz, bir şey gördüyseniz vesaire herkese söyleyeceksiniz. Herkes bekleyecek. Herkes duracak sizle birlikte. Olması gereken budur. Bakın bizim rotamızda rehberlerimiz aynen şu ağaçtaki gibi checkpointler koymuşlar. Onları takip etmeniz gerekiyor. Ama tabi bazen nerede olduğunu bulmak kolay değil. This way, na? Up. Şu an 4 kilometre geri dönüş yapıyoruz. Yani çıkmakla inmek arasında hiçbir fark yok. Hatta inmek daha bile zor. Çok yoruyor. Bacak kası gerekiyor. Adımlara dikkat etmek çok önemli. Sarmaşıklar ayaklarınıza dolanıyor ve adım atmanızı engelliyor. Takılıp düşmenize sebep oluyor. Sarmaşıklara dikkat etmek lazım.
Şu ağacı hatırladığınız ağacı. เอาบุหรี่เสียบ Gelirken uzun uzun göstermişim size. เพื่อ มันเป็นตัวบุหรี่เปล่าๆนี่ต้องเอานิ้วเสียบ ตรงนี้มันจะให้ความร้อนไม่มีคราบถ่าน Kısa bir mola. ที่เอามีดมาแทงเลย Dün gece ateşte yaktığım parmaklarım bu halde tırmanış yaptım zirveye. Eldivenlerim parçalandı. พอเราลงมา11 Aynı şekilde bu da. โมงกว่า Sol dizime kayaya vurdum. เราเดินมา Şu an 15 นาทีแล้วเนี่ย şöyle bir şişlik var วันนี้ dizimde. บ่ายโมงเป๊ะงั้น2 โมงก็ถึงเลยเดินประมาณนั้น Ama her şeye rağmen değdi. เขาก็เดินได้ไหวอยู่ Harika bir tırmanıştı. Bir efsanenin peşinde. Dinozor kayasını gördük, mağaraları gördük, เดี๋ยวลง yarasaları gördük. โฟกัสว่าเราจะเดินยาวจนถึงทางออก Gece fırtınaya yakalandık zirvede. Zirvenin bir 50 metre altında konakladık, çadırı kurduk. Yani hemen bir 5-10 metre altımız, yanımız 800-900 metre derinlikte uçurum. Fırtına rüzgar çadırlarımızı parçaladı, uçurdu. Ekip olarak çadırlardan ayrılıp ateşin etrafında sabaha kadar oturmak zorunda kaldık. Yani son 2 günlük tırmanış boyunca ben yaklaşık 1 saat ya uyudum ya uyumadım. พอพี่สายลงแวะลงคะแนนเสร็จพี่ก็เข้าบ้านอีก1 ชั่วโมงนะ Bir efsanenin peşinde Dinozor Kayası Petçaburi'yi aramak isimli maceramız sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki serüvenlerde Tolga ile Tayland kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın.